viewers and my dear friends. Today I am here to say a short speech about Nature Conservation Day. Nature Conservation Day is celebrated on July 28th. Nature has given us a lots of resources like air, water, wind, land, forest, minerals, sunlight, etc. These gifts given by the nature are responsible for the existence of all living organisms on this earth. It is very necessary to conserve nature to keep the ecosystem balanced and to ensure the survival of all living organisms. Conservation of nature is to protect and preserve forest, air, water bodies, wind, minerals, etc. We can conserve our nature by planting trees, by avoiding wastage of water, by preventing burning of plastics and fuels. Thank you. ഇനിയും മരിക്കാത്ത ഭൂമി നിന്നാസന്ന മൃതിയിൽ നിനക്കാത്മശാന്തി. ഇതു നിന്റെ എന്റെയും ചരമശുശ്രൂഷയ്ക്ക് ഹൃദയത്തിലെന്നേ കുറിച്ച ഗീതം. ഹൃദയത്തിലെന്തേ കുറിച്ച ഗീതം. ഇനിയും മരിക്കാത്ത ഭൂമി നിന്നാസന്ന മൃതിയിൽ നിനക്കാത്മശാന്തി. ഇതു നിന്റെ എന്റെയും ചരമശുശ്രൂഷയ്ക്ക് ഹൃദയത്തിലെന്നേ കുറിച്ച ഗീതം. ഹൃദയത്തിലെന്നേ കുറിച്ച ഗീതം. മൃതിയുടെ കറുത്ത വിഷപുഷ്പം വിടർന്നതിൻ നിഴലിൽ നീ നാളെ മരവിക്കേ. ഉയിരറ്റ നിൻമുഖത്താശ്രുബിന്ദുക്കളാൽ ഉദകം പകർന്നു വിലപിക്കാൻ. ഉദകം പകർന്നു വിലപിക്കാൻ. ഇനിയും മരിക്കാത്ത ഭൂമി നിന്നാസന്ന മൃതിയിൽ നിനക്കാത്മശാന്തി. ഇത് നിന്റെ എന്റെയും ചരമശുശ്രൂഷയ്ക്ക് ഹൃദയത്തിലെന്നേ കുറിച്ച ഗീതം. ഹൃദയത്തിലെന്നേ കുറിച്ച ഗീതം.